Абон уал ерыстӕ райдыдтой самбойӕ, хайад сӕ исынц куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕвзонг спортсментӕ. Майдантыл тох кӕнынц Цхинвал, Дзауы районы, Дзӕуджыхъӕу, Знауыры район ӕмӕ Горӕтгӕрон районы минӕвӕрттӕ. Турниры призтыл тох кодтой чызджыты дӕр. Ерысты официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Хочу сказать огромное спасибо организаторам, кроме того, тем, кто помог, чтобы этот турнир был проведен у нас. Это МВД Республики Южная Осетия, спорткомитет Дзауского района. Сиукъаты Таймуразы тыххӕй ерысты хайадисджыты базонгӕ кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Уый хорз зыдта зынгхуыст хъайтары. Я уверен, кто-то из них завтра станет олимпийским чемпионом, чемпионом мира, чемпионом России. Так что желаю им огромного, огромного спортивного счастья, больших побед. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонимӕ Райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд сӕ сӕртӕ нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон номыл зарӕг сыххӕст кодта Къӕбысты Маир. Ерыстӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ ӕвзонг богалты архайдмӕ сӕ хъус дардтой Сиукъаты Таймуразы чызг Заринӕ, йӕ цардӕмбалы Хосланты Инга ӕмӕ иннӕ хӕстӕджытӕ. Ерысты организацион комитеты сӕрдар Хъоцыты Тамерлан номарӕн лӕвӕрттӕ бакодта Таймуразы чызг Заринӕйӕн, мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорӕн ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир Плиты Игорӕн. Хотела выразить благодарность от своего лица и от имени своей семьи за то, что вы вспоминаете, не забыли моего отца, всем организаторам, в частности Тамерлану Кочиеву, что он остается другом моего отца по сегодняшний день. Ерысты организатортӕн ма бузныг загъта Сиукъаты Таймуразы цардӕмбалы хо Сланты Инга. Имени семьи, от имени дочек безмерную благодарность выразить его друзьям, в первую очередь Кочеву Тамерлану, Наневу Игорю, Плиеву Игорю, всем тем, кому дорога память о нашем Сюкаеве Таймуразе. Для нас, конечно, очень тяжелая утрата, что мы потеряли такого зятя. Для дочек такого отца уже нету, для жены такого супруга. Я не побоюсь сказать, для Осетии такого сына, потому что Таймураз, он не любил пиариться, он душой, всем сердцем любил свою родную Осетию. Райсом 13 октябры та турниры фӕлгӕтты ерыс кӕндзысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайӕг спортсментӕ.